Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirrabbilalamin. Salatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim ajma'in. Amma ba'du. Alhamdulillah, langsung saja kita mulai. Sebelumnya, perkenalkan, nama saya adalah Muhammad Misdi, nomor mahasiswa 2012-5249. Di sini saya ingin menjelaskan tentang materi yang berkaitan dengan kurikulum Merdeka. Materi yang pertama yang saya ingin jelaskan yaitu tentang pengolahan hasil asesmen untuk rapor. Pengolahan hasil asesmen dilakukan dengan memanfaatkan hasil formatif dan sumatif. Terdapat dua jenis data, yaitu data pertama itu data hasil asesmen yang berupa angka atau kuantitatif. Ini adalah asesmen sumatif. Data yang kedua adalah data hasil asesmen yang berupa narasi, yaitu kualitatif. Ini disebut dengan asesmen formatif. Nah, data ini sebagai umpan balik untuk perbaikan pembelajaran sekaligus sebagai bahan pertimbangan penyusunan deskripsi tingkat pencapaian kompetensi. Nah, itu tadi tentang asesmen sumatif dan asesmen formatif. Lalu apa sih perbedaannya asesmen formatif dan asesmen sumatif? Ini penjelasannya. Asesmen formatif dalam pelaksanaannya itu ketika proses pembelajaran bab atau kompetensi tertentu berlangsung. Artinya asesmen formatif ini sering itu di awal pembelajaran. Adapun pelaksanaan asesmen sumatif ini dilakukan saat akhir pembelajaran bab atau kompetensi tertentu. Selanjutnya, tujuan dari asesmen formatif ini untuk mengetahui peningkatan atau perkembangan siswa terhadap bab atau kompetensi materi pembelajaran yang sedang dipelajari. Adapun asesmen sumatif, tujuannya untuk mengetahui pencapaian siswa dari pembahasan yang sudah berakhir dalam kurun waktu yang tertentu. Selanjutnya, asesmen formatif ini pengaruhnya apa? Pengaruhnya hasil dari asesmen formatif ini digunakan untuk memperbaiki proses pembelajaran bab atau kompetensi yang sedang dipelajari agar siswa bisa mencapai penguasaan yang optimal. Sedangkan pengaruh asesmen sumatif itu hasilnya dijadikan sebagai bukti apa yang sudah dikuasai oleh siswa. Selanjutnya, pelaksanaan asesmen formatif ini hasil penilaian tidak dipakai untuk menentukan nilai rapor, prestasi, kenaikan kelas ataupun kelulusan kelas. Tetapi kalau asesmen sumatif ini pelaksanaan hasil nilai dari asesmen sumatif ini digunakan untuk menentukan nilai rapor, kenaikan kelas atau tinggal kelas, dan lulus atau tidak lulus. Nah, ini tadi adalah perbedaan tentang asesmen formatif dan asesmen sumatif. Nah, lalu kita kembali ke pembahasan yang layar pertama. Nah, selanjutnya kita akan membahas ke pembahasan yang ketiga. Ini ya pembahasan yang ketiga. Nah, pembahasan yang ketiga ini berisi tentang penyusunan deskripsi capaian pembelajaran atau rapor. Ini ada 3 opsi. Opsi pertama itu berdasarkan capaian pembelajaran, yang kedua berdasarkan tujuan pembelajaran sampai alur tujuan pembelajaran, yang ketiga berdasarkan materi esensial, arti materi yang poin-poinnya. Langsung saja yang pertama ini. Opsi pertama, deskripsi berdasarkan capaian pembelajaran. Di sini
kata kuncinya adalah kita mengidentifikasi capaian kompetensi tertinggi dan terendah. Kalau nya tertinggi ini adalah berwarna hijau, kalau terendah ini berwarna merah. Coba kita lihat contohnya. Ini contohnya adalah seperti ini, kita zoom. Nah, ini dia. Ini adalah menunjukkan kemampuan, ini berwarna hijau, ini adalah nilai yang tertinggi, sedangkan yang di bawah adalah nilai yang terendah. Nah, sini kita lihat juga mengidentifikasi ini nilai siswa itu tinggi tentang merancang solusi, mengambil keputusan. Di sini siswa mendapatkan nilai yang terendah. Nah, selanjutnya opsi yang kedua. Opsi kedua ini deskripsi berdasarkan tujuan pembelajaran atau alur tujuan pembelajaran. Sama juga kita mengidentifikasi nilai tertinggi dan terendah. Sama tadi juga, kalau tertinggi berwarna hijau, kalau terendah itu berwarna merah. Coba kita lihat contohnya. Nah, ini sudah kita lihat. Menyajikan hasil analisis gejala, ini adalah nilai tertinggi murid, dan nilai terendahnya adalah menganalisis suatu fenomena alam. Nah, ini murid mendapatkan nilai yang terendah. Lalu deskripsinya bagaimana? Nah, di sini kita lihat deskripsinya. Ilmu fisika adalah ilmu yang tertinggi, nilai yang tertinggi. Ini deskripsinya menunjukkan kepenguasaan yang sangat baik. Di bawahnya juga fisika, di bawahnya kimia, sama deskripsinya menunjukkan penguasaan yang sangat baik dalam bla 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 bla. Dan yang berwarna merah di atas tadi, maka itu deskripsinya perlu penguatan dalam. Tadi kan menganalisis fenomena itu yang terendah. Nah, itu tadi. Next, selanjutnya opsi yang ketiga. Di sini sama juga, kita mengidentifikasi capaian kompetensi tertinggi dan terendah. Kalau tertinggi berwarna hijau, kalau terendah itu berwarna merah. Selanjutnya, ini dia. Saya sudah jelaskan tadi bagaimana pertanyaan sumatif. Sumatif ini asesmen yang dilakukan di akhir. Artinya, nah ini ada pun poin-poin dari materi yang sangat esensial. Yang dicari adalah nilai yang tertingginya adalah 85. Di sini ada deskripsinya. Yang terendah di sini deskripsinya ada juga. Nah, itu tentang penyusunan deskripsi capaian pembelajaran. Selanjutnya kita kembali ke layar utama. Di sini sudah kita membahas 3 ini, dan tadi sudah kita bahas. Selanjutnya kita coba, selanjutnya kita geser lagi. Nah, ini dia, kita pembahasan yang keempat. Coba kita lihat mabhatsu arba'ah. Ada mu'alaju tana'ij taqyim. Ada khamsah fi awal كما هو موضح في مبادئ التقييم. يجب أن تكون التقارير حول نتائج التعلم بسيطة وغنية بالمعلومات. يمكن أن توفر معلومات مفيدة حول شخصيات والكفاءات التي تم تحقيقها، وكذلك استراتيجية متابعة للمعلمين والحدات التعليمية وأولياء الأمور لإبداع نتائج التعلم. بأمثال رؤية الطالب، اسم وحدة تعليمية، فصل، نصف السنة، مواضيع، علامة، وصفة، ملاحظة معلم، حضور، نشاط، خارجية. ملحوظة: يمكن تعديل
التنسيقي بناء على هيكل المنهج لكل مستوى يحتوي وصف إنجازات كافة طلابي على معلومات حول كفاءة التي تم تحقيقها والكفاءة التي تحتاج إلى تحسين. يستخدم الوصف جمل إيجابية ومحفرة. ثم ملف الغرض من المحفظة هو مجموعة من الوثائق من أعمال الطلاب. محتويات الحقيبة هي عمل الطلاب المختارين من قبل الطلاب بناء على نتائج المناقشات مع المعلمين. يمكن أن تكون الحقائب على شكل صور أو قطع أو رسوم بيانية أو ملصقات أو أي عمل ليس في شكل أوراق أسئلة وأجوبة. هذا صورة في مثال ملف. ثالث المناقشات أو المؤتمرات. الغرض من المناقشات هو مشاركة المعلومات بين المعلمين والطلاب وأولياء الأمور. هذه الصورة في مثال مدرسة في طلاب في أولياء الأمور. ثم 4 في اللغة الإنجليزية. The purpose of the work exhibition is as a celebration of the learning process of students and also as a summative assessment. This example bagian. Next, المهارة جواز السفر في اللغة الإنجليزية. The skill passport is record of the competitions methods with students study at vocational high school and work. Skill passports make it easier for students, educators, and the world of work that implements identity based controls through variable competitive test record. Next, خمسة الآيات تقدم الفصل. في MI وSD وMTS أو SMP وSMA وMA وSMK أو ما يعادلها تأخذ زيادة الدرجة في اعتبار إنجازات الطالب في جميع المواد المنهجية بالإضافة إلى الإنجازات الأخرى خلال عام دراسي واحد. ألف تقرر تقدم تعلم التي تعكس تحصيل الطالب في جميع المواد. تقرير عن إنجاز مشروع تعزيز صورة طلاب بنكسلة. جاء ملف إلى آخر. ثم
في منهج المستقل يعد استخدام المراحل في معجزات التعلم أحد الأسباب التي تجعل الطلاب يستطيعون استمرار بالذهاب إلى الفصل مع أقرانهم على الرغم من اعتبارهم لم يحققوا بشكل كامل الكفاءة المنصوص عليها. يتم التعلم باستخدام مبادئ تعلم الإتقان التي تتوافق بشكل كبير مع التعلم أو التعلم متميز وفقا لمرحلة إنجاز التدريس على مستوى صحيح. يتعلم كل طالب نفس أهداف التعلم في كل اجتماع، ولكن الطلاب الذين يستطيعون الوصول إلى معايير تحقيق أهداف التعلم يحتاجون إلى متابعتهم بإعطاء معاملة خاصة. أليس من الضروري انتظار حتى عام دراسي، ولكن يجب تقديمه على فور إذا كانت هناك أهداف تعليمية في مواد معينة لم تتحقق حتى يحين وقت زيادة الدرجة، فإن بطاقة تقرير الطالب تحتوي على القيمة الفعلية التي تم تحقيقها، ويوصف أن هؤلاء الطلاب لا يزالون لديهم أهداف تعليمية يجب متابعتها في الصف التالي. في عالمية تحديد عدم ذهاب الطلاب إلى الفصل، من ضرورية إجراء مداولة واعتبارات دقيقة بحيث يصبح خيار عدم الذهاب إلى الفصل هو خيار نهائي إذا تم تنفيذ جميع الاعتبارات وعلاجات. ثم القضايا متعلقة بالترويج للفئة. قضية مثال: المتعلمين لديهم أهداف تعليمية لم تكتمل. هناك أهداف تعليمية التي لم تحقق نتائجها حد الأدنى من الإنجاز. الاعتبارات التي اتخذها المدرس: يمكننا اعتبار الطلاب الانتقال إلى الفصل التالي بمساعدة إضافية لإكمال أهداف التعلم التي لم يتم تحقيقها إكمالها. ثم قضية مثال: الطلاب لديهم مشاكل الحضور والغياب الكثير، يتم الاعتماد على عدد الغيابات من قبل الوحدة التعليمية. الاعتبار التي تدرس يمكن اعتباره من خلال معرفة أسباب الغياب إذا تغيب الطلاب بسبب الظروف المسيئة. الطلاب الذين يساعد والديهم العمل أسباب اقتصادية أو مشاكل الطلاب أساسية، ويمكن عند اعتبارهم لترك مع ملاحظة خاصة إذا كان سبب الغياب هو كذلك على الرغم من وجود احتمال ضئيل للصعود إلى الدرجة. يزال من الممكن اعتبار طلاب للترقية مع ملاحظة في بطاقة تقرير الموافق التي يجب متابعتها في فصل التالي. على سبيل المثال، يجب حل مشكلات التغيب في موضوع أمين واحد عن طريق الاستشارة أو أي علاج سلوكي آخر. بالنسبة لمشكلات الغياب تحديدا، يجب أن يكون مدرس الصف قادرا على اكتشاف هذه المشكلات في أقرب وقت ممكن، حتى لا يكون هناك تراكم في أعداد حالات الغياب عن طلاب في نهاية فصل الدراسة. ثم لكل طلاب
إذا كان هناك طلاب لم يمكن تحقيق أهداف التعلم في مراحل المعينة مثل نهاية الفصل الدراسي أو نهاية الفصل، يحق طلاب الحصول على فرصة دراسية في مرحلة تالية بما في ذلك زيادة الفصل مع استكمال أهداف التعلم التي لم تكتمل. Nah, itu saja yang bisa saya sampaikan. Inti dari kurikulum Merdeka ini bahwasanya tidak efektif apabila anak itu ada tertinggal 1 atau 2 pembelajaran, nilainya buruk, maka apabila tidak dinaikkan maka itu akan membuat negatif malahan. Tetapi kalau dalam sistem kurikulum Merdeka, anak yang mendapatkan nilai rendah maka itu tetap dinaikkan dengan catatan bahwa nanti guru yang sebelumnya itu memberikan deskripsi yang sudah saya jelaskan, itu nanti ada perlakuan khusus tentang anak yang nilainya rendah tadi. Tidak mungkin kan hanya 1 atau 2 dia tidak dinaikkan. Kalau tidak dinaikkan maka dia akan mengulang semuanya, itu tidak menjadi efektif, malahan anak itu akan menjadi down, itu tidak semangat lagi. Nah, itu kita kembali ke halaman depan. Nah, ini tadi adalah penjelasan dari saya mengenai pengolahan hasil, asesmen, opsi. Ini tentang pengolahan rapor. Itu ada rapor, portofolio, karya, pameran karya, dan skill. Nah, itu di sini tadi yang kelima ini membahas tentang kenaikan kelas yang sudah saya jelaskan. Inti dari penjelasan saya tadi bahwa kurikulum Merdeka ini menaikkan siswa itu mendapatkan nilai rendah di beberapa pembelajaran, dan apabila naik dia akan diberi pembekalan khusus oleh gurunya nanti. Itu saja dari saya, terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.